Buenos días, hermanos. Dios los bendiga. Good day, brethren. God bless you. Para mí es un verdadero honor y placer estar aquí parada en esta mañana. For me, it's a true honor and a pleasure to be standing here today. La verdad, estoy bastante emocionada y sensible. I am very emotional and a bit sensitive. Y pensando en esa presentación tan bonita que hizo Don Pastor, And thinking about that beautiful presentation that our pastor gave, es maravilloso para mí ver cómo el Señor hizo de una persona de tiempo atrás algo de lo que Él está describiendo el día de hoy. it's marvelous to see how God has done such a great work in someone who way back is now someone that the pastor was describing. Oremos. Let us pray. Bendito Padre Celestial, te damos gracias, Señor, por el privilegio de estar aquí en este lugar, Señor. Gracias por la libertad que tenemos de adorarte, Señor. Gracias, Señor, porque tú eres grande y misericordioso. Gracias porque en ti podemos encontrar refugio, Padre Santo. Ayúdame en esta mañana, Padre Santo, a ser un canal que tú utilices, Señor. Que yo sea una herramienta para que tu voz pueda ser penetrada en los corazones de las personas, Padre Santo. Gracias te damos por todo lo que tú eres y por lo que tú haces en nuestras vidas. En el nombre de Jesús, amén. Amen. Hace varias semanas atrás A few weeks back, estuve precisamente con mis estudiantes en el Instituto Bíblico hablando del tema que traigo en esta mañana. I was speaking precisely with my students in Bible Institute about the topic that we're going to be talking about today. Y la verdad consideré que era un tema bastante bueno y bastante importante para nosotros los creyentes. And I thought that it was a good topic, a very good topic for us, the believers. El tema de hoy se titula La relación del cristiano con el pecado. The theme of the message today is Christians' relationship with sin. Nosotros hemos sido libertados. We have been freed. Nosotros ya no somos esclavos del pecado. We are no longer slaves to sin. Y me siento realmente con mucho privilegio de poder traer un tema que yo lo he vivido. And I feel that I have much privilege to be able to bring a topic that I have lived through. En Romanos 6, los versículos del 2 al 4, el apóstol Pablo nos dice: In Romans chapter 6, verses 2 through 4, the Apostle Paul is saying to us, en ninguna manera, porque los que hemos muerto al pecado, ¿cómo viviremos aún en él? certainly not. How shall we who died to sin live any longer in it? ¿O no sabéis que todos los que hemos sido bautizados en Cristo Jesús, hemos sido bautizados en su muerte? Or do you not know that as many of us were baptized into Christ Jesus, were baptized into his death? Porque somos sepultados juntamente con él para muerte por el bautismo, a fin de que como Cristo resucitó de los muertos por la gloria del Padre, así también nosotros andemos en vida nueva. Therefore, we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. En el versículo 1, Pablo está hablando de la gracia de Dios. In verse 1, Paul is speaking about the grace of God. Y nos dice, entonces, ¿qué vamos a hacer? ¿Pecamos para que la gracia de Dios abunde? And then he says, so what are we going to do? We're going to sin so that the grace of God will abound? Si donde abundó el pecado, sobreabundó la gracia, entonces pequemos deliberadamente. So if grace abounds where we would sin, will we just sin deliberately? No, Pablo nos dice, No, Paul is saying, en ninguna manera, porque los que hemos muerto al pecado, ¿cómo viviremos aún en él? he's saying, certainly not. How shall we who died to sin live any longer in it? Y esta es una frase que nos debe traer esperanza a nuestros corazones. And this is a phrase that should bring hope to our hearts. Hemos muerto al pecado. We have died to sin. No estamos muertos en pecado. We're not dead in sin. Muerte significa separación.
death means separation. Nosotros vivíamos separados de Dios. We lived separated from God. Antes estábamos muertos en el pecado, Before we were dead in sin. pero ahora nosotros hemos muerto al pecado. But now we have died to sin. Ha muerto nuestra relación con el pecado. Our relationship with sin has died. Ya el pecado no es nuestro Señor. Sin is no longer our Lord. Ya no es nuestro dueño y ya no nos esclaviza. He is no longer our owner and he no longer enslaves us. Ya el pecado no manda sobre nosotros. Sin no longer commands over us. Ya no tiene dominio sobre nosotros. It no longer has dominion over us. Ahora estamos en Cristo. Now we are in Christ. Un nuevo Señor está en nuestras vidas. A new Lord is in our lives. Hemos sido sellados por el Espíritu Santo de Dios. We've been sealed by the Holy Spirit of God. Y ahora Él ha roto esas cadenas de esclavitud que teníamos en cuanto al pecado. And now he has broken those chains of sin that we had when we were enslaved to sin. Y hemos quedado completamente libres del señorío del pecado. And we have been freed completely from the lordship of sin. Entonces somos libres. Si estamos en Cristo, hay libertad, no hay esclavitud. So then we are freed. If we are in Christ, we are not enslaved. Pero tenemos una batalla. But we have a battle. El hecho de que nosotros ya seamos libres del pecado no significa que el pecado ya no exista en nosotros. The fact that we are now freed from sin does not mean that sin does not exist within us. Y esa es la diferencia. Antes éramos esclavos, ahora no es nuestro Señor, pero tenemos una batalla. That's the difference. Before we were enslaved to it, but now we are not, but we have a battle. Ya no vivimos acomodados en el pecado. We no longer live comfortable in sin. Pablo lo expresa muy bien en Romanos 7, los versículos 22 al 24. Paul expresses it very well in Romans chapter 7, verses 22 through 24. Porque según el hombre interior, me deleito en la ley de Dios. For I delight in the law of God according to the inward man. Pero veo otra ley en mis miembros, que se rebela contra la ley de mi mente y que me lleva cautivo a la ley del pecado que está en mis miembros. But I see another law in my members, warring against the law of my mind and bringing me into captivity to the law of sin which is in my members. Miserable de mí, ¿quién me librará de este cuerpo de muerte? O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? Hermanos, no hay nada más triste que un creyente que no sepa cuál es su relación con el pecado. Brethren, there's nothing more sad than a believer who does not know what their relationship with sin is. Nosotros no podemos olvidar que efectivamente ya no somos esclavos del pecado, We should not forget that effectively we are no longer enslaved by sin, pero tenemos una batalla y las batallas se tienen que pelear. but we do have a battle, and those battles need to be fought. Y para esta batalla nosotros tenemos armas a nuestro favor. And for these battles, we have weapons in our favor. Dios está a nuestro favor. God is on our side. El Espíritu Santo está a nuestro favor. The Holy Spirit is on our side. Y tenemos armas espirituales. And we have spiritual weapons. Tenemos disciplinas, tenemos medios, tenemos oración, ayuno, palabra. We have discipline. We have order. We have prayer. We have the word. Y si las usamos, podemos vencer nuestra carne. And if we use all of these, we can overcome our flesh. Pero tenemos que batallar porque ninguna guerra se gana de brazos cruzados. But we need to fight because no war is fought with your arms crossed. Nadie puede afirmar que nunca peca. No one can affirm that they never sin. Primera de Juan 1:8. Si decimos que no tenemos pecado, nos engañamos a nosotros mismos y la verdad no está en nosotros. 1 John 1:8. If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us.
Y el versículo 10 nos dice, si decimos que no hemos pecado, le hacemos a él mentiroso y su palabra no está en nosotros. 1 John 1:10, and if we say that we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us. Dos cosas que no podemos afirmar. Two things that we cannot affirm. La primera, no podemos afirmar que no tenemos pecado. The first thing is that we cannot affirm that we do not have sin. Y la segunda, no podemos afirmar que no pecamos. And the second is that we cannot affirm that we have not sinned. Y Juan es claro, el que diga alguna de estas, miente. And John is clear. He says, whoever says this, then they lie. Pero ¿cuál es la realidad en cuanto al pecado? What is the truth about sin? Que nosotros no lo practicamos y esa es la diferencia. That we do not practice it, and that is the difference. Practicar el pecado es acomodarnos en una condición pecaminosa. To practice sin is to become comfortable in a sinful condition, Donde la persona se complace en su pecado. where that person takes delight in their sin. Pero nosotros no podemos vivir así porque eso no es de agrado al Señor. But we should not live that way because that is not pleasing unto God. Si nosotros decimos que somos hijos de Dios, If we say that we're children of God, pues entonces nosotros vamos a vivir conforme a su voluntad. then we're going to live according to His will. Su reino será reflejado en nuestra manera de vivir, His kingdom will be reflected in our way of living porque eso es lo que agrada al Señor. because that is what pleases the Lord. Primera de Juan 3, versículos 8 y 9 nos dice, 1 John 3, verses 8 and 9 says, el que practica el pecado es del diablo, porque el diablo peca desde el principio. Para esto apareció el Hijo de Dios, para deshacer las obras del diablo. it says, he who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Y el versículo 9 nos dice, todo aquel que es nacido de Dios no practica el pecado, porque la simiente de Dios permanece en él y no puede pecar porque es nacido de Dios. Verse 9 says, whoever has been born of God does not sin, for his seed remains in him, and he cannot sin because he has been born of God. Hermanos, la realidad es esta. Brethren, the reality is this. El Hijo de Dios puede pecar, pero como Dios está en nosotros, The child of God can sin, but because God is in us, como la simiente de Dios está en nosotros, no podemos practicar el pecado. because his seed remains in us, we cannot practice sin. Esa es nuestra relación. El pecado ya no es nuestro Señor. This is our relationship. Sin is no longer our Lord. El no creyente no tiene un corazón quebrantado cuando peca. The non-believer does not have a broken heart when they sin. Pero el Hijo de Dios se rompe cuando peca, como ese Pedro que lloró amargamente. But the child of God, they are broken when they sin, like Peter did when he wept bitterly. Cuando somos conscientes de lo que nosotros hemos hecho, lágrimas de amargura caen de nuestros ojos. When we are aware of what we have just done, then tears of bitterness will fall from us. Salmo 51:17. Los sacrificios de Dios son el espíritu quebrantado. Al corazón contrito y humillado no despreciarás tú, oh Dios. Psalm 51:17, the sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. These, O God, you will not despise. ¿Quiénes son los que tienen un corazón roto ante Dios? Who are those who have a broken spirit before God? ¿Quiénes son los que tienen un espíritu contrito, con un corazón humillado delante de Dios? Si no es ese David que dijo, devuélveme el gozo de tu salvación. Who is that who has a broken and a contrite heart? An example of like David who said, return to me the joy of my salvation. David perdió el gozo porque pecó contra el Señor. David lost that joy because he sinned against God. Lo que más puede deprimir a un creyente es el pecado. What can most bring depression to a believer is sin. Cuando nosotros pecamos, debemos tener una confesión sincera de nuestro pecado. When we sin, we should have a sincere confession of our sin.
Veamos la relación entre confesión y salvación según Lucas. Let's look at the comparison of confession and salvation according to Luke. Capítulo 18, versículos 13 y 14. Mas el publicano, estando lejos, no quería ni aún alzar los ojos al cielo, sino que se golpeaba en el pecho diciendo, Dios, sé propicio de mí, pecador. It says, and the tax collector, standing afar off, would not so much as raise his eyes to the heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. Os digo que éste descendió a su casa justificado antes que el otro, porque cualquiera que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Del otro lado, tenemos a del otro lado de este publicano, tenemos a un fariseo, On the other side of this tax collector, there was a Pharisee, que a la hora de orar, él le daba gracias a Dios por no ser un mundano como el publicano. that at that time of prayer, he was thanking God that he wasn't a sinner like this tax collector. Y entonces él decía que él oraba, que él daba sus diezmos, que él iba al templo y él hacía sus obras. And he was saying to God, I do all these things. I give my alms, I give my tithings, I go to the synagogue, and I do good works. Pero del otro lado, Jesús nos presenta a un publicano que ni siquiera puede mirar al cielo, And on the other hand, we see this tax collector who cannot even raise his eyes to the heavens, que se siente avergonzado de hablar con Dios, who is feeling this shame even to speak to God, que se siente inmerecedor de poderse comunicar con el Santo y Todopoderoso, who sees himself unworthy of being able to communicate with the Almighty and the Holy One. y que lo único que pide es una cosa: ten piedad de mí, pecador. And all he's asking for is that the Lord be merciful to him, a sinner. Entonces, ¿qué papel juega la confesión en la vida del cristiano? So what role does confession play in the life of the Christian? Tanto en el Antiguo como en el Nuevo Testamento, los creyentes se caracterizaban por pedir perdón a Dios y confesar sus faltas. So much so in the Old Testament as in the New Testament, the Christians were characterized by their confession before their sin. Salmo 32:5. Mi pecado te declaré y no encubrí mi iniquidad. Dije, confesaré mis transgresiones a Jehová y tú perdonaste la maldad de mi pecado. Psalm 32:5. I acknowledge my sin to you, and my iniquity I have not hidden, I said. I will confess my transgressions to the Lord, and you forgave the iniquity of my sin. Y este versículo es bien interesante porque, hermanos, el salmista no era mundano. And that verse is very interesting because, brethren, the psalmist, he wasn't worldly. Aquí tenemos a un siervo de Dios, pero ha pecado. Here we have a servant of God, but he had sinned. Y solo puede hacer una cosa: And he can only do one thing. te declaré mi pecado y no encubrí mi iniquidad. I acknowledged my sin, and I did not hide my iniquity. Nosotros necesitamos confesar nuestros pecados. We all need to confess our sins. Mateo 6:12, y perdónanos nuestras deudas como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Matthew 6:12, and forgive us our debts as we forgive our debtors. En la oración modelo que el Señor Jesucristo le enseña a sus discípulos, ese Padre Nuestro tiene una confesión de pecado. In the model prayer that the Lord shared with his disciples, that our Father, it says, and it has a confession of sins in it. Pero hay algo maravilloso y es que tenemos una promesa ante la confesión sincera. There is something marvelous. We have a promise before the sincere confession. Primera de Juan 1:9, si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. 1 John 1:9, if we confess our sins, then he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hermanos, tenemos un Dios maravilloso. Brethren, we have a marvelous God. Tenemos un Dios precioso y bueno. We have a precious and good God.
Él no nos dice que cuando nosotros confesemos nuestros pecados nos va a mandar un rayo en la cabeza. He doesn't tell us that when we confess our sins, he's going to send a lightning bolt above our heads. Él no nos dice que cuando nosotros confesemos nuestros pecados Él nos va a matar. He doesn't say that when we confess our sins, he's going to kill us. Él nos dice que si confesamos nuestros pecados, Él nos va a perdonar. He tells us that if we confess our sins, he will forgive us. Hermanos, tenemos a un Padre bueno y amoroso que quiere lo mejor para nosotros. Brethren, we have a Heavenly Father who wants what's best for us. No tengamos miedo de venir a Él. Let us not fear coming to him. No perdemos nada bueno. Al contrario, Él nos limpia y lo que vamos a perder es lo malo que a Él no le agrada. We're not going to miss out on the good. We're going to miss out on what was bad, those things that are not pleasing unto him. He's going to take them out. But tenemos que ser conscientes de que el Señor está hablando aquí de una confesión sincera. We need to be aware that the Lord is speaking about here is a sincere confession. Y el verdadero arrepentimiento tiene una marca. And true repentance has a mark. Y esta marca es el abandono. And that mark is abandonment. Si nosotros estamos realmente arrepentidos de hacer algo malo, vamos a dejar de hacerlo. If we are truly repenting of doing something that's evil, then we're going to cast it aside. Proverbios 28:13. El que encubre sus pecados no prosperará, mas el que los confiesa y se aparta alcanzará misericordia. Proverbs 28:13. He who covers his sin will not prosper, but whoever confesses and forsakes them will have mercy. Cuando la confesión sale de un corazón contrito y humillado, va a haber abandono de pecado. When the confession comes out from a contrite and sincere heart, then there will be an abandonment of sin. Porque si nosotros estamos realmente rotos por lo que hemos hecho, vamos a luchar por no volverlo a hacer otra vez. Because if we are truly broken by the sin that we committed, then we're going to fight to not do it again. Hermanos, con los hombres se entiende que nosotros tengamos miedo de confesar nuestros pecados. Brethren, it is understood that we are a little bit afraid to confess our sins with other men or humans. Pues el hombre no es grande en misericordia como lo es nuestro Dios. Because man is not great in mercy like our God is. Pero si yo confieso mis pecados delante de Dios, hay compasión. But if I confess my sins before God, then there is compassion. Hay misericordia. There's mercy. No perdemos nada cuando nosotros vamos a Dios en arrepentimiento. We don't miss out on anything when we go to God in repentance. Al contrario, recibimos un abrazo de compasión. On the contrary, we receive a hug of compassion. Pero no podemos solos. But we can't do this alone. Tenemos a alguien. We have someone. Tenemos la ayuda del Espíritu Santo. We have the help of the Holy Spirit. Él es nuestro ayudador. He is our helper. Él es nuestro consolador. He is our comforter. Él nos ayuda en nuestras debilidades. He helps us in our times of weakness. También debemos pedirle al Señor que nos socorra. We should also ask the Lord to help us. Mateo 6:13, y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal, porque tuyo es el reino, el poder y la gloria por los siglos. Amén. Matthew 6:13, and do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one, for yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. En esta oración modelo, también pedimos socorro, no nos metas en tentación. In this prayer, that's the role prayer, we also ask for help, that he would not lead us into temptation. Necesitamos el socorro de Dios. We need that help from God. El creyente vive en una búsqueda constante de socorro. The believer lives in a constant seeking of help. Salmo 19:13. Preserva también a tu siervo de las soberbias, que no se enseñoreen de mí. Entonces seré íntegro y estaré limpio de gran rebelión. Psalm 19:13. Keep back your servant also from presumptuous sins.
Let them not have dominion over me. Then I shall be blameless, and I shall be innocent of great transgression. El salmista pide ser protegido de la soberbia. The psalmist is asking that he can be delivered from presumptuousness. Pidámosle al Señor en oración que nos proteja de pecados con los que aún no luchamos. Let's ask the Lord in prayer that he deliver us from those sins that we're not really struggling against. Hermanos, no esperemos a que un pecado esté en nuestras vidas durante un año para venir a pedirle al Señor por este pecado. Brethren, let's not wait for a sin to be present in our lives for a year to then come and bring it to the Lord. Pidámosle al Señor, Señor, guárdame del orgullo. Ask the Lord, keep me from pride. Guarda mis ojos de toda inmoralidad. Keep my eyes from all types of immorality. Guarda mis oídos de conversaciones inadecuadas. Guard my ears from inappropriate conversations. Guarda mi boca de palabras que no son oportunas y que no edifican. Guard my mouth from words that are not edifying. Debemos pedirle al Señor socorro cada día. We should ask the Lord for help every day. Hermanos, una persona que se levante en la mañana entregándole su día a Dios, orando, que se levante a tener un servicio con el Señor íntimo, con Dios. Brethren, a person who wakes up in the morning and has that intimate moment with the Lord and they have that service with the Lord early in the morning, no va a salir a batallar en el mundo de la misma manera que una persona que no lo hace. they're not going to go out and have this battle against the world like a person who does not do those things. Cada día nosotros vemos cómo las cosas empeoran. Every day we see how things just get worse. Y si nosotros no nos equipamos antes de salir de nuestra casa, entonces no vamos a poder batallar de una manera correcta, no vamos a poder ser luz en este mundo. And if we do not equip ourselves before we leave our homes, we're not going to be able to war the right way. We're not going to be able to be light in this world. Porque es que lo que pasa es que nosotros tenemos deseos opuestos dentro de nosotros. Because what's happening is that we have these opposing feelings within us. Solo venceremos la carne por el espíritu porque ambos combaten contra el otro. We can only overcome the flesh by way of the spirit because they war against each other. Gálatas 5:17, porque el deseo de la carne es contra el espíritu y el deseo del espíritu contra la carne. Y estos se oponen entre sí para que no hagáis lo que quisierais. Galatians 5:17, for the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish. Y el que alimentemos ganará. And the one that we feed the most will win. No necesitamos una ecuación científica misteriosa para saber por lógica que el que alimentemos ganará. We don't need a mysterious equation to try to figure out that the one that we feed the most is the one that's going to win. El que nosotros alimentemos llevará la delantera y avanzará más rápido en nuestras vidas. The one that we feed the most is the one that's going to go ahead and advance in our lives. Y no se trata solamente de no hacer lo malo, And it's not just about not doing things that are evil, sino también de alimentarnos. but also of nurturing ourselves. Por ejemplo, imagínese que yo dejo de comer, ¿no? For example, imagine that I would stop eating, Pero dejo de comer por completo. but I stop eating altogether. Y entonces después de un mes voy donde el médico y le digo, y el médico me dice, pero Daniela, usted se está muriendo. And after a month, I go to see my doctor, and the doctor says to me, but Daniela, you're dying. Y yo le digo al médico, pero doctor, no sé por qué, o sea, yo solamente dejé de comer. And I said, well, doctor, I don't know why. I just simply stopped eating. Lógicamente, el médico me va a decir, bueno, Daniela, se trataba de que usted dejara lo malo, la comida procesada, los postrecitos, esos jugos altos en azúcar. And he would say to me, well, Daniela, what we needed to do was, stop eating things that are not good for you, those processed foods, those sugary drinks, those little desserts. Pero sí debía comer lo bueno, debía comer pollito, pescadito, frutas, verduras. But you should eat those things that are good, your chickens and your fishes and your vegetables and fruits. Y de eso se trata. Santiago 4:17 dice, y al que sabe hacer lo bueno y no lo hace, le es pecado. James 4:17 says it. It says, therefore to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin.
La vida no se trata únicamente de dejar el pecado, It's not about just leaving sin, sino de alimentar el espíritu, porque de lo contrario vamos a estar desnutridos igual. but to nurture the spirit, because if not, we're going to be malnourished. Si nosotros queremos que el Señor construya en nosotros una vasija de honra, If we want that the Lord will create within us a vessel of honor, pues nosotros tenemos que permitirle al alfarero que trabaje en nosotros buscándolo. then we have to allow the potter to be able to do this work in us by seeking him. Él hará la obra. He will do the work. Él nos construirá. He will build us up. Él nos limpiará. He will clean us. El Espíritu Santo nos dará la convicción. The Holy Spirit will give us the conviction. Segunda de Timoteo 2:22 dice, huye de las pasiones juveniles. Pero no solo es huir de las pasiones juveniles. Sigue la justicia, la fe, el amor, la paz, con los que de corazón limpio invocan al Señor. 2 Timothy 2:22. Flee also youthful lust, but not just that. You have to pursue righteousness, faith, love, peace with those who call on the Lord out of a pure heart. Nos dice, huye de lo malo, pero persigue lo bueno. It says flee from the things that are evil, but pursue those things that are good. Busquemos el reino de Dios y su justicia, hermanos. Let us seek the kingdom of God and his righteousness, brethren. Mateo 26:41, velad y orad para que no entréis en tentación, y el espíritu a la verdad está dispuesto, pero la carne es débil. Matthew 26:41. Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Por lo tanto, nosotros la vida cristiana la debemos vivir con prudencia. Therefore, we should live our Christian life with wisdom. Pero sobre todo debemos guardar nuestro corazón. But above all things, we should guard our hearts. Y con esto finalizo. Proverbios 4:23. Proverbs 4:23. With this I will conclude. Sobre todas las cosas guardadas, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. La vida cristiana es una guerra. The Christian life is a battle. Nosotros somos los soldados We are the soldiers, y debemos estar atentos para la batalla. and we should be attentive to the war. Así que hagamos todo esto, hermanos. So let us do all these things. Seamos prudentes, Let us be wise. velemos, Let us watch. luchemos contra nuestra carne. Let us fight against our flesh. Alimentemos nuestro espíritu para desnutrir nuestra carne. Let us feed our spirit to malnourish our flesh. Y si pecamos, confesemos nuestras iniquidades y arrepintámonos de corazón. And if we sin, let us confess our iniquities and let us truly repent of our sin. Que el Señor es grande en misericordia. The Lord is great in mercy. Él es fiel y justo para perdonar nuestros pecados y limpiarnos de toda maldad. He is faithful and just to forgive us of our sins and cleanse us of all evil. Que Dios los bendiga. God bless you.